бур асыв, ме чукӧртчи да петі. А муна Мылдінлань. Талун колӧ воны Лайковоӧдз, кытӧн колян во узи. А муна сійӧ туйӧдыс, кыті колян во муні. Ӧтарӧ-мӧдарӧ. Ухтаӧдз, Помӧсдінсянь да бӧр. Мыйла кӧ фокусыс вошӧ камераыслӧн. Тані МТС оз нин кый. А тӧлыс кыпаліс, бара кытчӧкӧ туй вылысьыс йӧткӧ. Сьӧкыд мунны мукӧддырйиыс. А вои Сьӧдъюӧдз, эстӧні Сьӧдъю, кытӧн ме колян во узи. Мылдін 195. Час мавтча тайӧ шондіысь сайӧдан кремӧн. И муна водзӧ. Сэсся бур туйыс тані помасис, сэні лоӧ грунтовка. Коді татчӧ изъяссӧ кояліс? Мыйла? Зэв ыджыд аттьӧ. Зэв ёна меным кажитчӧ татчӧ мунны. Петалісны лэдзъяс. Печора да Ухта костын лэдзъяс эз вӧвны, сэні Ухта дорӧ кор матыстчан вӧлі, сэки заводитісны петавны. Тані унаӧн. Сэні эз вӧв Печора дорас. А эг висьтав, мый тӧрыт вӧчи. Тӧрыт кора одноклассникӧс, сійӧ тшӧтш Ухтаын ӧні. Сэсся сыкӧд гуляйті, купайтчим, кокӧ шойччӧді. Пидзӧсӧй вӧлі ёна висьӧ, ме пос вылӧ вӧлі сьӧкыд кайны. Сэсся рытланьыс кокӧй лӧньыштіс, лоис кокньыд нин кайны пос вылӧ. Талун нинӧм оз вись. Лэдзъяс. Некымын лун сайын вӧлі мӧвпала, ме этноблогер или ме абу этноблогер. Мыйла эм Генрих Немчинов, снимайтӧ Коми йылысь. А ме ог снимайт Коми йылысь, ме снимайта ас йылысь. Ну, сійӧ снимайтӧ рочӧн, а ме снимайта комиӧн. Сэсся мӧвпала, и мый сэсся ме кӧ снимайта комиӧн. Морт кӧ тайӧ рочӧн снимайтӧ, сійӧ ӧд абу роч этноблогер. Сідзкӧ ме вӧчи кывкӧртӧд, мый ме абу этноблогер, кӧть и комиӧн снимайта. Ме тревел-блогер артма. Бара асфальт, асфальт. Бара лӧсьыд туй. Кутшӧмкӧ шыр туйсӧ вуджис, котӧртіс. Ӧні на дзодз вӧлі. Сувта татчӧ шойччыштны. Шонді вылысь сайӧдчи. Лайково бӧрын лоӧ Верхнеижемский. И колян во ме Помӧсдінӧ мунігӧн узи сэтӧн. А Ухтасянь Верхнеижемскӧйӧдз 85 километра, гашкӧ. Сідзкӧ, Лайковоыс нӧшта на матынджык. Сідзкӧ, талун зэв этша муна, водз воа. Позьӧ вӧлі сёрӧнджык петны. Аддзан кымын лэдз. Радейтӧны менӧ. А найӧ вӧлӧмкӧ оз менӧ радейтӧны, а великӧс радейтӧны. Сы гӧгӧр лэбалӧны. Гажа яг. И мый сійӧ гажаыс? Матыстчам Кӧмдін дорӧ. Лёк Кӧм ю. Кодкӧ лёк кӧмсӧ сэтчӧ шыбитӧма, буракӧ. ӧлӧсас ӧшалӧ. Ме аддза знак, тайӧ мый ме вои нин, ӧні 2 час лоны. 150 километра бӧрын, кодӧс ме муні войдӧрлун. Ме ӧні быттьӧ пета вылӧ катайтчыштны, мурт судз. Да, ме вои. 72. Сэсся мый вӧчны, тані кольччыны. А Лайковоӧ локті водзӧ, но бӧрйи кольччыны татчӧ. Ну, Мылдінӧдз 110 километра, но и мый сэсся, аски воа. Ӧні пывсьыны петавлі. Неуна сёйны вӧчышті аслым. Тан дыш салат. Ньӧби ырӧш. Ставыс бур. Тані визувтӧ Изьва ю. А Изьва ю бердын олӧны Выльдінысь петӧм Уляшевъяс. Эжва йывса комияс. А паныдалі том йӧзӧс, юалі, позяс гуляйтыштны накӧд, найӧ пӧ мунӧны гортаныс. Ӧтнам недыр шодлышті, грездӧ дзоляник, кытшовтчӧ ӧдйӧ. Ӧні петкӧда, кытӧн ме. Так, ми вӧлім Печораын, Киэсьӧд. Сэсся кык лунӧн кытӧнкӧ татӧн ме узи, вои Ухтаӧдз. И ӧні ме муні татчӧдз талун. Аски колӧ воны Мылдінӧдз. 110 километра. Артмӧ, тасянь ме ӧні татӧн лоа. Колӧ Сыктывкарын лоны. А и тані ме пасйи, кутшӧм лунӧ ме кымын муні. Артмӧ, Рыбницасянь Ухтаӧдз кор ме вои, менам лоис 279 километра. Тайӧ да плюс тайӧ, тайӧ. Ӧні ме ог тӧд, стӧчасӧ кымын ме муні, ме видзӧда Google карта серти. Аски видзӧдла Google карта серти и содта. Вода узьны, бур вай. Асыв. Бур асыв, ме мӧдӧдчи. 8 часыс на абу, чеччи 6 часын. Талун туйыс кузь. Велодорожка. Пыри тӧдса инӧ, тыртыштны вадозъяс. Кутшӧмкӧ туйӧд мунышті, аддзи тайӧ. Мый тайӧ татшӧмыс, а? Кыдзи тіянлы абу яндзим. Помӧсдінӧ кӧ эз вӧв, да шуисны вӧчны гижӧд. А кутшӧм сиктъясын ме кӧсъя овны, Лайковоас ме сэтчӧ бы содті. А тшӧктісны кӧ бӧрйыны каръяс, ме бы сэтчӧ содті Печора да Ухта. А мукӧд каръясас ме эг на вӧвлы. Кутшӧмъясӧн: Кудымкар, Инта, Воркута. Сэтӧн ме эг на вӧвлы. Верхнеижемский. Час пыравлам мыйкӧ ньӧбыштны. Звонитлі мамлы Теле2-сянь, МТС-ыс оз кый. Тані МТС абу. А, банан ньӧбышті. Час петкӧдла тіянлы ӧтитор, сэсся мунам водзӧ. Памятный знак, первая скважина. Скважина. Устремился фонтан газа, так была Сидельское первое в стране газовое месторождение. Тані список воинов. Тані Изьва ю визувтӧ, газ. Тані кирпичный грезд, кытӧн меным колян во тыштісны тэ великлысь чепсӧ вежны. Прям ичӧтик Европа, зэв мича грезд. Но дзоньтавны некодлы. Кӧрт туй. Мыйлакӧ шуйга пидзӧсӧй висьӧ. Колакӧн пукӧсыс улын. Сэсся поза лёк. Но, 124. Кутшӧмкӧ мича дзоридз. Кор великӧн мунан тані, ӧтилаын ёг, мӧдлаын ёг, быд 10 секунд ёг. И дзик быдлаын тадзи. Верхняя Умра. Нинӧм оз тыдав. Кутшӧмкӧ керкаяс тыдовтчисны. Тӧдыскисьӧма. Дзик некодӧс эг аддзыл, став керкаяс киссьӧма. Тадзи быдлаын. Кытчӧ эг мун, ставыс киссьӧма, йӧзыс мунӧны, ставыс септысьӧ. А лӧсьыд ситуацияыс Ухтаын быттьӧкӧ и Помӧсдін кустын. Помӧсдінын сэні мукӧд грездыс тшӧтш бырӧ, а мукӧдыс зэв на лӧсьыда олӧ. Ме сертика. На быттьӧ война вӧлі. А паныдалі ӧти мортӧс, сёрнитыштім, сэні пӧ олӧ куим морт Одессаас. Ӧні ыджыд мамӧй да чужӧй сувтлісны машинаӧн. Найӧ тшӧтш мунӧны Мылдінӧ, сэні сэсся ставӧн аддзысям. Час кыпӧ, найӧ тыштасны меным мунны. Мунасны меным Пузлаӧдз. Артмӧ, менам километръяс чинасны. Ме тшӧтш муна. Но ме ачым ог кӧсйы ӧтарӧ-мӧдарӧ мунны. Кыкысь ӧти туйӧд. Интерес сэсся абу. Сійӧн ковмас кытӧнкӧ сэсся мӧдлаын километръяссӧ картны. Мед менам лоӧ 1000. Либӧ менам сюрсыс оз ло. Но оз кӧ, оз, мый сэсся. Мӧдысь сюрссӧ муна. Видзӧдлам, ме помӧсдінӧ на кольччыла дыр кежлӧ. Гришестав грезд. Тані мыйкӧ вӧй джынджык на эм. Ага. Сено. Видзӧдлы карта серти, ме зэв нин матын. Ог тӧд, километра 5, гашкӧ, коли. ПГТ Мылдін. Ме вои. Эг на во. Карта серти колӧ мунны водзджык на. Тонӧ тыдалӧ.